Færir aftur hér til hæri. Það Karlotta. Gabriel vinnur boltan hér á miðjunni. Færir hann hratt upp á Jordan. Jordan í skotið og wow! Halló, halló, Jordan Rhodes. Ertu að sjáum þetta aftur. Gabriel vinnur boltan á miðsvæðinu. Kemur hann á Jordan. Það stíg ekkert á mótinni. Og hún lætur bara vaða. Þetta bara mjög búin að taka inga, strefna. Gengur út, sóleik komin hann að hægra megin. Og hér, frábært mark. Hulda, hrund. Fylkja gíðu. Úlfa vinn hér fyrsta bolta, hrefna gerir vel. Já, ná öðrum, hún að koma sér í færi og hún að koma stjörnunni yfir. Virkilega góða. Melani, með hotspinnuna, 20 mínútur liðnar af þessum leik. Hún fasta niðri hérna á nær, sárlega með hælspinnuna. Ariela út á Kristrúnu Ír sem að skora fyrsta marki hérna í þessum leik. Og koma gestunum í Keflavík yfir. Skallar hann og Sigurbjörg Dylja að koma Keflavík í 2-0 hér frábær skot Sárla í kaplupi við klurum mest Klara mitt hittir ekki í boltan Sárla komin inn í gegn og skorar 3-0 fyrir Keflavík Já, hér kemur loksins markið, það varmanninni tveir. Teginn, Kristrún Ír átti fyrst að skalla Sigurbjörg Dylja með tvær tilrunir hann svo. Og býtir nú við, já, þetta endar í netinu. Gátt ekki bjarga svona oft.